ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯍꯥꯏ ꯇꯝꯕꯒꯤ 257 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯗꯣ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯏꯇꯥꯛ ꯇꯥꯛꯏ ꯃꯤ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯃꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯩ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯅꯖꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯅꯤꯅ ꯇꯍꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯒ ꯇꯥꯗꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯥꯂꯥ ꯌꯨꯝ ꯀꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯁꯨꯛꯊꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯪꯏꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯪꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ ꯃꯅꯤꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯠꯆꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯥꯏ ꯁꯨꯛꯊꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯈꯪꯕꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯃꯛꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯜꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯔꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯈꯣꯡ ꯀꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯂꯩ ꯀꯔꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯆꯥꯒꯣꯏ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯁꯤꯗꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯏꯊꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯏ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯆꯪꯂꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯔꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯟꯕꯨ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯆꯔꯥꯡꯅꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯌꯨꯝꯂꯩ ꯀꯩꯔꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯃꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯝꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯨꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯉꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯎ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯤꯛꯁꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯪꯃꯨꯌꯨꯝ ꯌꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯅꯥꯊꯩ ꯍꯩꯗꯦ ꯂꯥꯛꯂꯣꯏꯕꯉꯣ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯃꯛ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯀꯣꯂꯤ ꯇꯧꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯑꯕꯣꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯑꯕꯣꯛ ꯏꯊꯟꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯪꯇꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯆꯩꯁꯨ ꯄꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯏꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯏꯁꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯔꯄꯔ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯄꯣꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯥꯝꯖꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯪꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯅ
ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯆꯪꯂꯒ ꯍꯪꯂꯨꯁꯤꯔꯥ ꯃꯤ ꯁꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯅ ꯃꯉꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯅꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯒ ꯌꯥꯏꯁꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯏꯁꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯥꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯌꯧꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯅೋ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯏꯁꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯌꯥꯏ ꯈꯨꯔꯦꯝꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯖꯔꯒ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯌꯥꯏꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯌꯥꯏ ꯈꯨꯔꯦꯝꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯥꯏꯁꯥꯗꯨ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯎꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯪꯂꯕ ꯍꯧꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯤꯂꯥꯏ ꯈꯪꯅ ꯇꯨꯛ ꯇꯨꯛ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯤ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯁꯥꯗꯗꯤ ꯏꯊꯤꯜ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯎꯕꯃꯛ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏꯁꯥꯁꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯥ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤ나 ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒ ꯑꯊꯧꯕ ꯁꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯃꯛꯁꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯌꯨꯡ ꯌꯥꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯈꯣꯔꯦꯝꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏꯁꯥ ꯑꯁꯤꯃꯁꯨ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯏ ꯈꯣꯔꯦꯝꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯎꯁꯤꯜ ꯅꯥꯁꯤꯟ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯌꯧꯔꯦ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ 아다 lamle lamang oin lay di khong lambi si mapa si do jaw maka khawri si masi dai khoi pothara si laklo masi phau dai khoi war suwana setab ya da tarabra ai khoi mai gai tam ne kari goma yam hor bangang laba samagi khonjel sana lakli basi masi ni ya sha hai ri bado laklo ni nangbo makhoi ni makta tung da mangda ujaw urel hori budugi manak tam ni yam no wana sel mafam adu usil na sin yawri mafam asi hek yawbaga sauna nganglaga tanarak masak udaba Yaisado adumak lehawri makhoi ni gi matung inarakri potha na amai ba tolingi wakhal da asum na bukhali hibong mani onthok mani dago matam budi nung sa khai tharakli yak lairabadi numirang ngoyang matam madu oi silak onthok pani aina khalluri badama aduga kullas da oiram liba sinama aina sum khanbada Yaisa haiba koyum lagi koyum sa oibasi masina taibang miyoibna laiba kul amadagi kul namada landarak ba haurabani hain khalli athu matam dai khoin mahak asilak sinaba tarabadi maliam taibang pala si taibang miyoib haibsi pungtum tum kibatai tasing aina saukthong hairabada Yaisa si manganaba amat ngairaba pambaili yai khorema singjang ado madu maru mara phukna mangan mangam miyoiduna Yaisa si mai thiba pi bangamgani mutat pangwani lagloi khoi ni warab sung hakti pothare tani yari matam sin midang wanang matam si awri fawri ada singdum mamalai basi masilan thokasi singdum masa si fanadu mayek sing uri inang ang layraban laglo ni ibong mani nang bo manina oza ay hasiyam no wari ngay hakda mikuk kakla khara fawri pothagi si mafamsila adugo sagi tungin jaraga auro singkong yawdri fawba salabdu sasi ay hasiyam na sokthare pakat pagahenan khibanina ngay hakda uirom tawkigi uithakigi asim na hariga mani adu uzawri adu nga tharaga mahagado uithakri tasing na hairabada makoy nga saidigi urum lang na pothariba uzawri la si atay uwamanati sajirak haiba uwaduni sajirak pambi asaw aribani masigi sajirak asida
ngatharaga mani adu hipthagai adu bungi hatangi matung mani adu maktum tharinga sida maki khomlen manglan chara mahak masamaksi mamangi matamda amai ba tolena badi mahaka tawraga lamok amakhak makhoi uzaurel dagi timen tabul langdru mai chiwa pi chibado madu mamita mayek seng urambi lamok adu su mirol bini haina mahaki mamit adu da uri tasing na thangna bami kupta mani adu khangpre khanglaw lawri ima haina adu phuk lawna hagolak lam amai ba tolen su nya ngai tharaga uirum tawra tanjari ibong mani karina nangna khanglaw lawrak ibado nang sida ko ibong ngihak ta pothagi tawri nga sida nang adum na tawra bari laklo potharosi irenjna adigi singdo masa sila thoglaga singkhong adu potharosi laklo ni nanggo manina oza mai ba ai khomel manglan sa angak pa amamang nori yari ai gi sagi wazera bam pom namak sung hak uirum tawru bata loina mak fakri sela sila oza mai ba mani yadu su henelom sina khallu batawti makhoi ni makna miro labi adukum lab lamok ama khalu madugi kari amu makhoi da papura kadri ba khai badu khanna ti ashum tawnu makhoi ni makto singdom masadu yawna bagi da maksat khiram nakala marom na kamdaw kulak pa karong ado makhuda timin tamadi lirung tenje du paega mathang mahang umang amadi lan rin tirpa adu haujik phau lamok amata laibagi mangonda samin phau phanglamdi umang amadi lalakpa na haujik ti tamya thel khulda kisi phaniam na thap mafum adu yawrak labi on thok pani deko asuk yam suklaba umang kaya for labsi lamok haibasi bada amata phau phangri basi 산당 하이바샤도 오늘 티브는 퍼라가들 강들의 아이시 이사노피 비숙빅 리베 비스나드나 망원도 고윰 라인 가이동leg을 해오리바도 마도부 깜도 우리바도 ngasi ginumi asimal len kiba taara badi sanu piyado masado kayada wajira kaba ai ama oirabsu phangdaba thidaba yadabani miku kaklang fawa i usasi pothaba yade lamok ko sado phangli fawti asum namang asum umang mathang lalakpan hausi sauro paklaba sing sai bi ama khangna zero laung center iba paklaba ipa kumba ama leido madu thengnai masado humang na pi kanglabani leirung tenje amadi timen tado ising sai bi du digi tarakpa ising mayam gi tungpham oiriba sauro pakli ipak adugi mapal adu thamlaga masada seliba pirol singa du loinena ising adu da jabung long song thakai ngehak tani mahak adu iru sengtam aduga mahak ipak mapal adu kakhatlaga lirung telamadi timen ta adu amu mahak lengthong naraga sauro ipak adu lana bagi damak to nai asumna tawringai dai mahang lang du riba ipak sigo wang bata lamok masa amakhak mahang uri lamok masa du isaw manati mahang himamit sa uri basi lamok himasa du iman manati mamangi matam na mahang ukhi basi ngaduga hawgisip mahang uri ba lamok asiri ngaw thok hek ngaw masu mamela du su ate lamok ka mana banati masil da su na mai ba karong du su masidi won thok na phaja khida masu basi ngorok heng ngorda masi hektamang ai pharaga puraga yamna saw sinati lengthong naraga pubasu yabasa hoi dai salagi kanari masilan bulan thoklabadi tarain aini phabasu ngamlagan yamna saw sunatabasida aina kayam sangdabu tanarugadaba asumna haraga kulakpa karong ado ipak adu lalagi adu mahakna wangmadu hek lan thorakpa mahaki mamang hogi tidu uramal lamok masadu ubiti kadai waida lai krabano haibidu mahakangti nakala somda 몽송 레이바돔다 스트로스트롯 라운다 하우리면 나 비싱 에도 랭리부터 오래 나갈라 숨는 센슬 뭐 야리 아이네 이싱나 시다 라나 보고 너링이다 아이 디민 다시 파제는 쿡파이시나 바이르게 헷톡 가버디 마라이 바가도 디민 다시 융가다 당나볼 급다 막 시파르가 이니 바가시 란톡 포타바나 아이나 담야텔 콜라도 이용나 버스게 아시는 칼라가 마이바 가롱도 마사도 공팜 시엠라가 timen taad wang thagalaga mahagado thillagi iguragi haibigi matagumda napi khaling ibadumda sangma matam masimakdan mahangna sangliba mapa sida sumthang makhong taab mafum amadi oiribani sumthang du su haujikti masem ngal naina phachena khallari masugu tarina khallari sumthang do ngahaki mamangna mafum asi nong phachena suki nong samu haidoraptuna sumthang asi khalibani mahang mafum asi lakma matamda marai bak asida asuna thoklo haidna tambagir khangdi asuma sumong songi marom da silapda ari su laibadi uri hausi khakda somde lichin khibadu amuk laiti basida nakal karomda amuk thaisin khrabasa on thongna singre deko lamda laiba sa haidna do budi yumlak da laiba yumda loiba sa ga dikarai da manarugani
ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁ꯭ꯔꯣ ꯇꯧꯅ ꯂꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯊꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯨꯟꯅꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯦ ꯂꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯣ ꯈꯨꯠꯄꯥꯏꯁꯤꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯦꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯗꯣ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯕꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯠ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯨꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯂꯕ ꯎꯇꯨꯞꯀꯨꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯂꯤꯟꯕꯣꯞ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯨꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯂꯒ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯇꯨꯞꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥꯟꯁꯨ ꯊꯤꯜꯂꯨꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏꯆꯨꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯄꯤꯅꯕ ꯂꯃꯣꯛ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯂꯤꯟꯄꯣꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥꯁꯤꯅ ꯊꯤꯜꯂꯨꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯂꯤꯟꯄꯣꯞ ꯑꯩꯅ ꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯃꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯤꯡꯗꯅ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥꯁꯤꯅ ꯊꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯖꯈꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯎꯁꯤꯜ ꯇꯧꯔꯝꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯁꯝꯗꯥꯏꯅꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯝꯗꯥꯏꯅꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯥꯗ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯔꯨꯞꯗ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯂꯤꯟꯕꯣꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅꯔꯒ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯂꯤꯟꯕꯣꯞ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕꯣ ꯆꯍꯤ ꯆꯥ ꯀꯌా ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯀꯨ ꯍꯨꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕ ꯅꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯈꯨꯅꯥꯟ ꯊꯣꯛ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥꯁꯤꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯌꯨꯔꯨꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯁꯝꯗꯥꯏꯅꯕ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯆꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯝꯗꯥꯏꯅꯖꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯣꯀꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯂꯩꯆꯨꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯂꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯊꯧ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯆꯪꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯄꯔꯞ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤꯁꯨ ꯇꯥꯝꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯝꯂꯤꯕ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯝꯒꯤ ꯁꯥ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯞꯊꯔꯒ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯅꯪꯒ ꯁꯨꯠꯅ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯃꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯔꯥꯡꯅꯕꯗꯨ ꯈꯪꯕ ꯐꯩ ꯂꯃꯣꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯂꯃꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯈꯔ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯂꯃꯣꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯃꯣꯛ ꯂꯩ ꯍꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯕꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯇꯥꯅ ꯊꯤꯜꯂꯔꯣꯏ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯇꯝꯂꯒꯦ ꯎꯔꯦ ꯑꯥꯒꯤ ꯎꯈꯣꯡꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯟꯗꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤ ꯇꯧꯔꯕꯁꯤꯗ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯃꯊꯥ ꯊꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯟꯖꯩ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯨꯠꯂꯣꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒ ꯊꯥꯅ 5ꯔꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯇꯦꯟꯗꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯡꯒꯥ ꯊꯣꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯥꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯡꯒꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯃꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯏꯒꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯎꯔꯦꯡ ꯂꯦꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯃꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯅꯥꯏ ꯈꯪꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯃꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯎꯅ ꯁꯒ꯭ꯔꯤꯛꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯞꯆꯩ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯠꯂꯒ ꯈꯨꯠꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯂꯃꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯣꯝꯂꯔꯤ ꯈꯣꯡꯅ ꯂꯃꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯎꯅ ꯆꯒ꯭ꯔꯤꯛꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯡ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯖꯜꯂꯤ ꯈꯨꯠ
ꯃꯨꯠꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯁꯤ ꯑꯣꯗꯨꯁꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥ ꯑꯃ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯆꯠꯂꯒ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯎꯔꯦꯡ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯂꯦꯡꯉꯤ ꯊꯪꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯃꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯥ ꯁꯤꯌꯨꯔꯕꯗ ꯏꯀꯦꯟ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯎꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕꯁꯤ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯣꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯀꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯁꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯌꯣꯝꯂꯒ ꯆꯦꯅ ꯀꯤꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯝꯕꯣꯗꯁꯨ ꯄꯣꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯀꯤꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯀꯣꯒꯦꯟ ꯁꯦꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯨꯔꯤꯕ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯌꯦꯞꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯍꯩꯖ꯭ꯔꯥꯡꯗꯨ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯇꯣꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯛꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥꯛ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯁꯦꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯁꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯖꯅ ꯌꯣꯝꯂꯒ ꯅꯝꯕꯣ ꯊꯥꯕꯣ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯌꯣꯝꯃꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯊꯪꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯄꯟꯊꯥꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯩ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯥꯊꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯅꯤ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯧꯔꯨꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯡꯂꯨꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯇꯔꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯄꯨꯡ 9 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯆꯣꯊꯤ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯔꯨꯏ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯦꯜꯂꯛꯏ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯇꯥ ꯇꯔꯨꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯔꯤ ꯇꯔꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯔꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯔꯨꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯃꯪꯂꯒ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯁꯨꯖꯜꯂꯒ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯔꯨꯏꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯏꯇꯥꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯐꯛ ꯊꯥꯔꯒ ꯐꯝꯃꯨꯔꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯍꯧꯔꯒ ꯆꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯇꯥ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯒꯗꯕꯅꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯂꯤ ꯏꯇꯥꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥ ꯇꯔꯨꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯇꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯕ ꯇꯜꯂꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯃꯤꯠꯇ ꯆꯪꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯞꯄꯦꯕ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯦ ꯏꯇꯥ ꯊꯣꯡꯊꯣꯛꯎꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩ ꯃꯄꯥꯜꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯑꯣꯏꯌꯦ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯒꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯇꯥ ꯃꯇꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯡꯕꯤꯒꯦꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅ ꯃꯖꯥꯔꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤda ꯇꯔꯨꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯝ ꯄꯟꯊꯥꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯣꯊꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯤ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔ ꯃꯄꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯣꯠꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯜꯒ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯁꯣꯞꯁꯤꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯏꯄꯥꯃꯛꯅ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯀꯣ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯣꯡꯄꯥꯁꯤꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥꯗꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯀꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯨꯁꯨ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯀꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯤꯡꯍꯜꯂꯨꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯅ ꯈꯥꯂꯨꯈꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯝꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯩꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯃꯥꯗꯨ ꯍꯤꯡꯍꯜꯂꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯅꯣꯡꯅ ꯉꯥꯟꯈꯤꯁꯅꯨ ꯑꯩ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯒꯅꯤ
ꯄꯥꯕꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯗꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯕꯤꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯆꯍꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯊꯤ ꯇꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯑꯉꯟꯕ ꯉꯥꯏꯔꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯤꯊꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯨꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯔꯨꯏꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯖꯥꯔꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯆꯣꯊꯦꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝ ꯀꯥꯗꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯣꯊꯦꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯔꯨꯏꯗ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯇꯔꯨꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯝ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯕꯅꯤ ꯇꯔꯨꯏꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯗ ꯆꯣꯊꯦ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥ ꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯆꯣꯊꯦꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯡꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯦꯡꯂꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯇꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯇꯔꯨꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯒꯗꯣ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯏ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯠꯇꯅꯒ ꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯊꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯕ ꯀꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯪꯅ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯕ ꯀꯧꯕ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯦꯠꯅ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯀꯥꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯦꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯕꯤ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗꯣꯝꯗ ꯇꯔꯨꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯦ ꯂꯥꯎ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯞꯅ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯈꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯇꯥ ꯃꯖꯥꯔꯨꯗꯨ ꯃꯁꯝꯒ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯦꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯅ ꯆꯣꯊꯦꯕꯨ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯣꯊꯦꯅ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯎ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯝꯃꯛꯂꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯇꯥꯂꯨꯁꯤꯒ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯌꯦ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯏꯇꯥꯂꯨꯁꯤ ꯐꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯆꯥꯛ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯣꯏꯌꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯇꯥꯂꯨꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯨꯁꯤꯟꯂꯤꯕꯗꯣ ꯆꯣꯊꯦꯅ ꯇꯔꯨꯏ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯔꯨꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯒꯗꯕꯅꯣ ꯌꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯨꯁꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯊꯩꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯡꯂꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤ ꯅꯪ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯆꯣꯊꯦꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯔꯨꯏ ꯑꯗꯣ ꯀꯞꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯇꯥꯗ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯄꯨꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯔꯕ ꯏꯇꯥ ꯃꯖꯥꯔꯨꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯒ ꯁꯔꯨꯛꯄꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯖꯔꯝꯒꯦ ꯆꯣꯊꯦꯅ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯣꯛꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯁꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯈꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯛꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯌꯦꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯑꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯕꯣꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯉꯝꯒꯅꯨ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯔꯨꯏꯅ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯀꯤꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯁꯨ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯁꯤ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯁꯤ ꯆꯣꯊꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯔꯨꯏꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯁꯥꯒ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ ꯅꯪꯁꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯊꯟꯗ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯅꯇꯥ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤꯟ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯁꯤꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯌꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯡꯒ ꯐꯦꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯨꯝꯒ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯤꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯒꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯊꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯤꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗꯒ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯋꯥꯟꯊꯗꯅ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯊꯥꯅꯔꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ
누미당이 마땀 탱질럽 가알시다. 나갈라마롬나 가롱이 마윰느니 심라마디 마사누피야 비스나도 파몽어드도 막라이리. 아베시나디디 와칼 따바나티 망아도 빠이딱 떠오르가 논타르가 안강 마사시기 마사라 라이도도 막가이동 눈레이리 마락 아시다 심라두디 마사도 피딩 송니 ngasa이 ngaling이 마tamda kunja kaya laglab sumakna maki mapuroiba oiriba karong adudi tabak ama sa thokri oren theng namam na halakani haidna hai khibdagi kunja amatasu makhata na mahaki manak laibitri mama masashi khakna yum laibisi mamangi thong thnaw du lonsiri adu maning sakum madongi thong adu hai fitang ngaselga thamliba mapuroiba na hore laglab matamda irenjana sanglaba haidna mahang ngaselga thamliba adu mahak ase 땡젤 맘실 리밤카이 마샤시 아키브나 슬로이리 아우지 파우브 샥 동리반 누미당기 뽕기 따라다 실라카도 심라나 마사노 피아비스나도 박타드는 사이디기 아도 아목 파우브 거우브 레이티 아우지 칵다다 마하가도 땡젤 라바시다 마삭 싹 라무나 슬로이리 아도 tum닝마나 수마샤시 달라바니 마하키 마사노 피아시보 하이피튼 거우르가 와칼락 라바자라 하이두 예행이 하이나 마마이도 박타르가 마사노 피아도 거르글라미 이마기 비아마 비스나 이마다 목대 영어 없이 nga saidigi isari nga kasi pai tharaga luk tharaga lairari nangak adu nabanda loirin ni nangbo singli nauriga loina mak phaidat patari imada amukte yengaw si masani pi apisna ado mamai do phatlaw no khalaglaga mamit do khanging amari ing khalaglan mamit manadu ngorong ngorong khalaga mata masimakeda simla na kari mataw no sidi aigi sanu pi asi 마하기 마사시다 하우지 고용라 시에도 막 이해가 레이레리고 아도이가 따라버리 아이나 하이샤바마 니마 타우다이 해 콜라 시부고 리발라이닝 도마하기 로이나비 오이리 라이렌비 아이기 사시게 본시는 항나 따위리바 시카리노 이 보로이브도 소이나 막기나 하기 나신작나 타도 보라가 라까니 마도 파우브리 nga이비요 이 보로이바 락락 마tam다 나하기 사룩 담나버기다 막다 아이나 하우지 아타이 볼람 술랑으로 레이라바니 낭 마도 파우브리 nga이비요고 아이기 사기 마사 si hena sok thada na bagita makta phamong asida na haglong thaglong hip thabiyo aigi poroi bala ko ngai biyo asumna haige simla du hikning ne kapai mata masimakda mang haibdo illagi haigna khallaba mali lairen bi kayong li masano piyado phamong du da long thaglong hip laga adumak mami adu selga tuming na laikri asumna masano pisina tawo sida mahak wakalla duni na tajai anja sida mahak sak thongluragi matang matam sari kana sakum madom na sangpai adu mahang nga senga silang lehawa thongado hai feta mayado kari kari tawraga nungsin uru sisilaga leyam para prap changsili adu thongado ngasingi haiduna tawo mapalom da hai fe ing torok matamasiga mamangi matamda mahang ukraba sakta mama magi thong mapa sije khara laptakna mamit adu yung khatla mangonda sangi yanglaga lepga leyam masamanado isang sangaga kampre khangmani mahagado thongado gamlaw nulon sili karino hok시기도 보 통화 바시다 무신 모래가 마마에도 랑나 우와 그나도 허지기도 보 샤시가 너무 따오리 사콤덕이 이싱아도 깔라가 마학 이싱아도 탁실이 마샤도 카라 내나 따지 통으로 마학 나라이리바 싱가이 박 싱아도 락실이 가리마트 따오락들이 aksiyak muk laurakti thang bumi ko tamag adu wakal mak khanglaglai hausik ukri wado mahakana no haiding laksil ganing sing na bakot narami hausik ay na ukhi badu oh mamangi matamda kullasida nati mamangi matamda nati ay na hausik na ukhi badu majarugi saktam na tagani mani majarugi saktamni oh ay iporoiba karong na haibado sumbatari kangron kaya tokrabat hawai mirya sikra masarugi haksang dasang haibado oh koy maning asiti yorlaba asuma tawring set ni makoy maning thong aduda paitigi khonjal saraga tok hain itai ma thong hango hair kan thilaglami khangpre khangmani simla do masada phallong no song thokpa sengak aduna kan singai bak aduna ngaksin khibana mapalom digi kan thong adu thilaglaba suma sileng mading amdi simla do amok to yuma sano loi kre humang ampi kangni ima kauraga kaplaga masani pigi manakta sang silaglami masano pi ado hiplama digi long na hawalai aduga jenselakni ba simla da makhol adu khallaga ngai ko nang sangla kinu imom oibi karishu tauroi na khoi yom masigya koi bedang hak tong oiraba sumak sakha tamgi hagna sang ebani kanglon khai krabat hawai mireladu mahak asibu
mak asibul loisinna pambai adudi ai tana ngamgadabani ai lairi basiri nama ai lairi nangi napuroi ba oiri batune hek ai gi sakthak pi batarabadi karamna loisingadabanu haibdo aina mamot chingna takadabani madugi dama kari suarugano nama aina kaidong nuna nasanu pi asida lairi ngaida natu nama sokloi akiba tujungba thadoklo nangi thokpa sakumda sak thonggadabado thongseruro salo hendi henjilklabadi nama aina mayok nagi asumna haibadagi simlado akiba pumnamak thadoklaga mahak sakum tamna amuk sangdami kharadi khakok sai thong adomna kofet kafe yengi adugo sak mai thakli nyahaki matung sak adu sum apung thana mullai mirangi matam pung tara mothoi ga tasilaklabani nakala morom nar karong ado nambo thabo ma khwang adu di yet po ko bo sama yamadu mahagi khudai mate kok set amadi khwang set aduna set laga poraklaga osil na sine konglei thuna lakpan hausikti tamya thel khul yok silakadabado yamna thapnadri thabagi mangala du mahak na mayek sing na urabani lamle lamang sida asum naga numidangi matamda nuksin liri sir pa matama sida hangsik lang na basi ontok na kuire dako ngasidi ay asum na tengaw kaya na laibak tatamlaman hangsik lang basi pangjari nahan makay di kulgi kawang da awa na tabagi question siya na lak na ringay da asum taw na kulgi konjila samda toklaga haksang na si sajel oy ning hakta faw hangsik lang basi kuira bani tawrakida ba ay na pitruk pikmingi matam de asum na isung mana ba kaya ga sing matam masi kulgi konjila dom de labuk lamang de toklaga hangsik lang masi matoy na di tawrpanis ni hakta faw ko thakigi ni haktang fami mahagado makong ko sidarakana adu bukpan thadi mikup khara famlaba matung amuk panthadana lai midangi pong taramo thoi ma khaidi tasin kani aing sabaki matam oirakada ba khasik teng ai rabani aing sabaki matam oiringai damang mayum yongna badi satya khanmani matam pung sa si mahang ni sapsana khangrabasu barugi pung kham yoroko turgi haibasi akoi bagi phiom amadi thabal mangal na thok libadu di yenga ma khara ma khaidi khangjarami nakala maromna sak adu losilaga simla adu ngasai gi lairani mapuroi ba lak fawbdi ngai de ngai gi khanmani adu mak sak laman masasi khawang lai mamit di tandan pai ba horpadi mapuroi gi sak saruk to hana thidok laga thasina kupsilaga thamkhraga masanu piga maga du thirakli masanu pi adu sak aseng do nakal adu tham aduga masanu pi adu sak sanaba thiamai adu masanu pi yasina sak hiroi maki lamuk athonga porak triba makhai sak hiroi maki sak tha tamdriba makhai sak lena saba yari hai lamuk tu laikri imum oibi na hangna sak adu ki matik lam laga khang laga leiba hauna di na ke saruk sara sindam lo kari su akai ba laiti ai gi dina puroi budun harak triba makhai sak sara tamba yari saro nangi saruk saro ai gi di thoina khaluganu asum ne het hai bedegi simla du sup sakum sauna sauna hut laga mabu pena sa thokli asuna tawring e share ki makhoi gi maning thonga dom na ko khai na kan thilaglami thilagli ba sa tai kanana ti khulak pa karong adu yawraglami wabna felawre makhol thong na kau singam de thong thinjabana tana simla du mapuroi bani amuk singna na chen thorpani aduga ang mapuroi oiram drebadi haira nungsu nungsan na laingi masanu pi khoyum lai tong labi du na sunna lawraglami thong hanglo lak lebado ai gi sinjak purak labani lamok sadong purak labani asung na hairak tri thong adu ngak siliba saur singai bak sing du law thok pona adu hang matamda mapuroi ba tai fit tar ba sakta madu sang lami wabna felawre thong adu amuk lon sel aduga mapuroi badudi jakum ge sida masadu long fantuk lag ni haktang hipi sadong sing adu law thok laga ma ki nu pi simla ru thong lairin bi sigi sak tha pi ra si hayun hairak lami ni haktam hak leima e duda santuk lag hipi ma ki nu pi simla de lamok adu thongan na bagi damak to hopnai nakala maromna ahing barogi pungcha yor pasida masanu pia pisnada sangi bi lairin bi do hausi ke pung phana sathok lagli masado pidring biding songni phamung aduda ima kaudun amuk su kapi aduga amung na yang ngobi karong adu hipla madigi sensi lai simla nang di sanga kanu sadu mapung phana thong pantha tawragan phasina hauna thongga da aduga magi saruk tam khrasi magi sekha pi khrasi aduga kana bodoi khoine lahora sine lairi imbia si hausi mak barogi pungpham yor pasida mak mathi hena phong libni agang masa si pungoi loi batari di he loi batari nang bukhara thujaluni wai kya shaham laga masani pi mana ka sang makhul do tas laga license fol ga masani pi marai bak adu nan thabiyoni ngyak ting mutu chatting ting ga do mak utup tabugum tadun lai kai phamung adu da lairi imbi ma nasa aina lairi imbi ima gi namakta lantheng kaya thengnaduna hausikti lamok adu purakli lamok sadong adu purakli ataina ai loina bi oiri bi simla sin na haki yuram amade atai polam sing si lang du lairi hausik na haki sak thapi ra kada ngak tani matu simla
lamok sadong ado thongba loikri aduga phachina thelaga hapaga puthorklami atei langli processing aduga famang adu wai teksoga thelaga masanu pia bisna adu famang adu phak tharga putharklami aduga mamiti ushali adubu thamliba sing adu pina sai yu sing adu mabuk pena thai sabal loira adu lokhak sagom sing adu karonga yakok thakta haplaga makhoi thongal wangmada phajina kathuk lore langthuk lori madu loira sangpada area jana mabuk adu ikang kang mamakai mabuk anu nalaga mamiti ushalaga larimbi du leibau piga namagi tawraklam karonga prabap changsilaga manga thawrukli larimbi ma matau karamna kangon kaina thokraba fatraba lai thawai sibo asiba haksang sida sangna kullasigi khumjagi mayumong maranyai amadi lambi surokta satna adumak sathoktuno lairiba simiyo soktrenge de karamna loisingada haidu hayo aduga khuyum lairam len amadi miram langi taina from the pulna setraba paiti edu miram lena sida karamna purakadabano haibu wadu masimatanga haibiyo panthaduno laibiragano matamasi henkiba tare inumin inigi matam maingonda lairi masimatangi haibiyo do laimigi thawai sanglabi mahaki masanupi simla na sum hairuklani he ama ibasu oiriba kullasgi puko khulakpasu oiriba karong ai hairige taro nangi amata ngairaba pambai amatang hairagi mamangi matamda aina haikidaba pambai ado hausikti hairagi nang munna taro karong adu sumala thangatlaga tai masanupi na hairakadu wado apisna adu makok adu long tek laga wahaya si hai bhauruklani nahaki nakhut mang hingan khraba mazaru ba koloi na banu pi adugi phigi phijet ama lauro masam sanglangdagi masam sambol ama lauro adugani yebungo mahaki unsa maset amasu thanga hijrang aduna khara lelaga lawgada bani masadagi ayaba law uran na du lawba yadi madu lauro matung asiba haksang phumkhiba paite koloi na badugi inko sagoi nungi mayai makda lairi phomdno lairi ba kuodu tawthokada bani nungthils numisak matamda kuodu lawkhatlaga paite gi sumang matola duda sam unsa amadi phigi phijet lawkhibadu kuodu da haplaga potloi gadabani taibang mioi ba potloi ba gyamong da potloi ra ba kanda nahang na hokchik losin na ngamdri ba kanglon kai ra ba thawai mirela si mang mai hong na prokok chakani miram lena sidigi mang khaba paite koloi na bado madu sumayu mo maran yai da hanjin jaba ngamlagani masina loidri kuwado puloy ba pungloi loira matung lemawri ba utsinga do nahang na puraga satkadabani na khoigi khullasi de awang pangoi ke ashomda saurba pukri oi komoi to ba amakhak lai maduda bullu khrabadi taibang mioi bagi haksang si thaduklam tongan ba jiba ama onbani nangna lawri ba ut ado pukri ado sin mathungna saithokadabani madu oi ba tarabadi kanglon khai khraba thawai mirela do mapung phan lairam ne tin khragani na khoigi khullasi da amu hana suyet laroi masini nama aina hairam gadaba ai halwai ragi ashimna hairam laga masanu pia bisnagi haksangdi lairi mi do phallau na chongthokri masanu pia bisna do masado patrak tare phak adu da long hai tharpani mapa karong na masanu pi mako do phak adu da tare ne do oi aduga famu adu da iren jana thangkat laga hipankri karong nina hiktai hausik masanu pi da lai tong ga hairam do amuk ningsing jarglami oh ihan han bada hausik hingliba mazaru osiki sang sambul lauraba phigi phije lauraba adu khakta sunatna mahaki masagi unsa masilama thang haijrang laga lauraba madugi matong paiti gi inkol sagoi nungi mayai de phumliba uwadu laukthora makoi sumang matola da unsa phije amadi mahaki sambul adu yaurga poloi ga dabani hayu taimang miyoi poloi bagumna poloi da paiti du taimang pana sid halak lagani asina siloi gi udadu aina phasana pik laga pukri oina lairi bam fo madu da sin matunga hadaraba kanda pummak pharagani hairaba madu oi batarabadi haing numita masi ai soi dama ki toragani simla masi numit asidai kya adu nungairaba ai su sagla mate loiri nang si sara sinam labra sak ti loi u hori laglo ai gi sak saruk thi do lawai sak lamana loiri simla do par rup chen kri adu ma puroi bi sak na sai thi daga thamli bi do thang tu laga ma puroi do mabuk pe na pi jerani ai ngi matamasida